Kuphunzira mawu a Mulungu mwapaderadera. Ndiyamikenso abusa a Basil Banda chifukwa chakundikomera mtima ine m'bale wawo kuti tikhoze kudzachita ntchito imene ili imodzi. Abusa, Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Associate Clerk, zikomo kwambiri chifukwa chakuti tili kuchita zonse limodzi kuti dzina la Mulungu lilemekezeke. Nonse mwabwera pano, Ambuye Yesu akudalitseni kwambiri chifukwa mu usiku wa lero ukhalanso usiku wabwino umene Mulungu ayankhula ndi moyo wanu. Amen. And chimandikomera nchakuti Mulungu uyo akamayankhula, amayankhula mosaona nkhope. Ine ndimakonda kunena kuti ngati ndi mawu a Mulungu akutikonza, kaya akubwera mopweteka mu mtima, abwere ndithu kuti tikonzeke. Kwabwino kutera kusiyana nkuti inu mwakufa pano mukapite mu gahena. Tiyeni okondedwa, tiwerengere limodzi mawu a Mulungu amene akuchokera pa buku la Numeri, chapter number 21. Numeri chapter number 21, kuyambira ndime yake ya namba 4 mpaka na ndime ya namba 9. Numeri chapter number 4, 21, kuyambira ndime ya namba 4 mpaka na ndime ya namba 9. Ine ndidzawerenga muchichewa cha lero. Mawu otsogola kuti njoka ya mkuwa. Verse number 4. Aisraeli anayenda kuchokera ku phiri la Hori kudzera njira ya ku nyanja Yofiira kuzungulira dziko la Edomu. Koma anthu anataya mtima mnjiramo, ndipo anayankhula motsutsana ndi Mulungu ndi Mose nati, chifukwa chiyani munatitulutsa kuchokera mdziko la Igupto kuti tidzafere mchipululu muno? Kuno kulibe chakudya, kulibe madzi, ndipo chakudya chachabechabechi tatopa nacho. Choncho Yehova anatumiza njoka zaululu pakati pawo, zinaluma anthu, ndipo Aisraeli ambiri anafa. Anthuwo anabwera kwa Mose ndi kunena kuti, tachimwa chifukwa tayankhula motsutsana ndi Yehova komanso inu. Pempherani kwa Yehova kuti atichotsere njokazi. Tsono Mose anapempherera anthuwo. Yehova anati kwa Mose, upange njoka yaululu ndipo uyipachike pa mtengo. Aliyense amene walumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala ndi moyo. Pamenepo Mose anapanga njoka ya mkuwa ndi kuyipachika pa mtengo, ndipo aliyense wolumidwa akayang'ana njoka ya mkuwayo ankakhala ndi moyo. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera kwa mawu ake. Ndipo dala ndi munthu amene amati akamva mawuwo sangowamva chabe, koma amawasunga ndi kuwachita. Amen. Tiyeni okondedwa tipemphere. Atate Chauta Mulungu wathu, tikukuyamikani mu usiku wa lero kuti chakukomerani lisangopita tsikuli, koma bwera lino mawu anu amveke. Ndikukuyamikani kuti awa amene alipo pano muwapatsa mawu otere, ndipo pena sali pafupi, koma chinkuza mawuchi chikuwafikira, moti zonse ziyankhulidwe pano akumva nawo zikomonso chifukwa cha iwowo. Nthawi ino tengani ulamuliro wonse, Ambuye Yesu, wakutipatsa ife mawu anu amene atisendeza chifupi nanu natiwongolera ife ku gawo lakukumverani. Kulani tichepe mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mutu umene tikutsatira ndikunena kuti kuchita chifuniro cha Mulungu kunatanthauzanji? Ife ndife olengedwa, ndipo pokhala ife olengedwa, otilengayo ali ndi ganizo pa ife. Akufunitsa ife kukhala kwathu kwa dziko lapansi tizikhala monga mwakufuna kwake. Ameni. Inuyo simudadzilenge. Zimachitika kuti anthu fika chesimazi chimakula mtima, koma chilungamo chake ndichi: sidadzilenge ayi. Programu ya moyo wathu sidachokere m'manja mwathu ayi. Kuti mubadwe wa mamuna simudasankhe, kuti mubadwe wa mkazi simudasankhe, kuti nkhope yanu idzioneka chotero palibe chiganizo chanu, ndi chiganizo cha Mulungu mwini wake. Ndipo pokukulengani Mulunguyo ali nanu cholinga. Ichi kumadziwa. Achulukirenji anthu amtima malingana nkhani za ufuluzi ndi ufulu wanga, ine ndimafuna ntatera ine ndi inuyo kakuganiza kwanu kozolika pansi. Koma chilungamo chake ndi ichi: alipo Mulungu amene adaganiza kuti ine ku Malawi kusakhale kopanda munthu uyu, chifukwa munthu ameneyi ndinaye ntchito ineyo, ndikufuna munthu ameneyi ndimgwiritse ntchito yanga, azichita zinthu zanga. Unangauzani kuti ndinu munthu wake wa Mulungu, ananu ntchito. Tamvani, tayankhulani, musaope. Ndinu munthu wa Mulungu, Mulungu ananu ntchito. Tauzani, Mulungu ananu ntchito. Haleluya! Simangochitika kuti ku dziko lapansi anthu imafika nthawi yomaonerana mbotolo nkumanyozana, nkumaona wena ngati opanda phindu m'maso mwanu, koma na m'maso mwa Yehova adakulengani ndi cholinga. Ngakhale simungakhale ofanana ndi ena, koma sizitanthauza kuti phindu mulibe ayi. Ndinu ofunikabe pamaso pa Mulungu. Ine ndimati nthawi zina alipo ena amene sasamalira za anzawo, amakonda kunyoza anzawo, amoyo onekha mkwanira kufuna kuti zawo zokha zoziziyenda. Ine ndimati ndikuwuzeni, akadzapezeka wotero omakunyozani, omakusayizani, nakutengani ngati wopanda pake, musamakhalenso adzowe omalira zizonse nkuzezeka. Munthu awanyozanyoza, inu chere, kenako poyankha muza, ayi, zinthu zabwino sizionedwa bwino ndi anthu amene amakhala ndi khungu monga iwe. Chifukwa nyengo zina silikhala fulo lanu, koma kuti maso ake adadetsedwa, sangathe kuona zabwino. Chifukwa ndinene moona mtima, alipo anthu ena zinthu zabwino sizimakhala malingana nkuzerezeka kwa mutu wawo. Inu simudaone anthu adapeza mkazi wabwinobwino, mkazi wofatsa, mkazi womaonekedwa abuleti anga, akazi wanga ndakwatira mkazi kwili mashini sizawangaso odwala izi ndakumadziwa. Koma kwapeza kuti mmalo moti azinyadira akazi wake namasamalira, amachoka mchinyumba chabwino ukagona kuchikatoni kwa hure, kuchikatoni kwa sikiti. Pali Yesu apa. Kusaona zabwino. Wena ali nawo wamuna wofatsa bwinobwino, wamuna wabwino kwambiri zedi, amawamvetsetsa, koma to amayi orang'ana wa Yesu, koma kuti ayankhule. Ne Baibulo pene limati mkazi wolongolola ali ngati nyumba yodontha, sagonetsa tulo. Umangothawa kuonera mpira wa amuna kuti usiye chisilili chawo, umakuonera mpira kwa anthu ena kuti akapezeko ufulu. Chifukwa chani zikuchitika izi? Anthu sakuzindikira madalitso awo ndi chisomo chawo. Koma dziwani, uthenga usiku wa lero ngonena kuti adakulengani Ambuye chifukwa chakuti anali ntchito. Amene mawu a Mulungu amatawerengawa, popeza Mulungu anali ndi ntchito ndi mtundu wa Israeli, adaumenyera nkhondo mpaka kukautulutsa kwa Igupto. Ndimati ndikambe moona mtima kuti ana a Israeli atuluke kwa Igupto sidali nkhani yophweka ayi. Zidalira Chauta kulowerera ndi kumenya nkhondo, osati masewera, miliri 10 kunkaulitsa Farao. Izi zizitikumbutsa kuti chipulumutso chimene tidalandira kuchokera kwa Yesu Khristu sichophweka. Amene zidalira mwana wa Mulungu asiye ulemerero wake kumwamba ndabadwa pa dziko lapansi ngati munthu okondedwa, ndikumayenda pa dziko lapansi ndikupereka mawuwo kwa ife, mpaka nakukafika polola thupi lake losachimwa konse alitundudze, mpaka nakuzunzika kukokwera mtanda, mwana wa Mulungu wa moyo. mpaka nakufa pa mtanda, uyo ukalowa m'manda tsiku lachitatu ndikutulukamo kuti apereke chisomo kwa ife chachipulumutso. Zophweka izi ayi, andisadzapezekaso wina, ndiye khayi basi. Kusemphana ndi amene ndi ZDP zabwino palibe, yalakwa. Tandimvetsani, monga mmene Mulungu adakondera ife potipatsa Yesu, ndi mmenenso adakondera ana a Israeli, ndipo iye adawatulutsa ndikuyamba kuwatsogolera ndi kumayenda nawo. Wakhala akuchita zambiri, tikadawerenga Mulungu akhala akuwapatsa zochuluka, mpaka na chakudya chimene ana a Israeli ankadya mchipululu chimachokera straight kuchokera kumwamba. Amene sichisomo kodi? Chisomo kwambiri. Koma tsiku lina ana a Israeli adaganiza zotsutsana ndi Mulunguyo komanso Mose mtumiki wake. Akuti iwo adayamba kudandaula, mitima yawo nkuda ndi kuyamba kuchita zinthu zotsutsana ndi Mulungu. Ndimati ndikambirana, okondedwa, nthawi zina ufulu ukati wachuluka, matama sakhala patali. Nthawi zina kamtendere kachuluka, kuganiza moserezeka sikutalikira, sikutalikira. Ufulu kupanda kuutenga bwino, okondedwa, umatha kuupangitsanso munthu kukhala ngati chitsiru. Kodi mudziwa nukambazi kunena kuti munati muone kuno kumalawi tili ndi ufulu kwambiri zedi, ufulu umene ukhoza kukwanitsa munthu kuulamulira munda wako monga mmene ukhoza kuchitikira ndi ufulu wako, ukhoza kukwanitsa ndalama zako ukamwera nato mowa ndi ufulu wako. Chifukwa cha ufulu wotere, anthu ambiriso malo moti ufulu uwapangitse kuti apite kutsogolo, mpamene akuwonongera zinthu moyo wawo. Mukudziwa kuti ena adatenga matenda chifukwa cha ufulu omwewo? Tili ndi ufulu wakavalire masiku ano. Pofuna kutsatira ufulu umenewo idalakwa pano. Tsono ine ndimati kuti ndi ufulu wakavalidwe kapena wakavulidwe? Ndikadafufuza nesambo yandithandiza. Koma ndimati ndinene, nthawi zina zisomo zongobwera pa moyo wathu zimatha kukupangitsanso munthuwe kukhala wosaganiza bwino mpaka nakupweteka chifukwa choti sukuzitenga bwino. Enatu alipo iwo osagwira ntchito, tindalama timene anatu amachita kuwapatsako abale wawo mpaka atengera mitala, tina topatsidwa, topatsidwa, tochita kuwagayira. Iwo alibe kena kalikonse. Kachisomo aka poti sakukagwiritsa bwino ntchito, adayamba nazo mwana. Ena alipo adayiwala kumene Mulungu atenga. Foti malinene sikunonsene mudabadwira kubanja kwabwino ayi, mchisomo chili mudakwatiwako inuyo, kwati kukhala akazi auti lero inuyo nkuja mudachokera kuti inuyo lero mwana ayi ali kutauni, achidakira sakutauni asekenda. Yehova ngwabwino, mwafe atidikire achawa ayendana amene acha ndithu unena ino lero limene chisomo mwaichi ngati suzindikira chimenechi sungachisamale. Mwatsokanso chisomo chimene Ambuye akukupatsa ukhoza kuchigwiritsa ntchito kuyambiranso mwano, kuyambiranso mwana wa Ambuye. Inu simudaona anthu ena amene ndi chisomo cha Ambuye kuti akuwapatsa chuma, iwo m'malo mopita kutchali chimapemphera amaledzera nkuyambanso pa nyimbo zonyoza Mulungu? Amene akaledzera basi mayimba "Kwathu si pa dziko, ndingopitirira, ndadzikundikira chuma kubalako, ule akodola pakhomo la bala, ndipo nthenda ya Edzi sindiyesa." Ali bwinobwino chete. Tifunsane pano, ndalama zimene wakachita zimene zizi wampatsa ndani? Chauta. Moyo umene akuseweretsawo wapereka ndani? Chauta. Nthawi imene ali nayo ndi ya ndani? Ya Mulungu. Funso langa, moti ufulu wonsewu umene Chauta wakupatsani, machitachita anu akhala amenewa? Inu simudaone munthu amene Chauta adamuumba mchikombole chabwino, kankhope kabwino, kathupi kabwino, oti adakhala pa banja? Banja lolemekezeka, koma ndikahule theretu kachembere kandule. Zochitika, zochitika. Kumati awa kuti vuto ndi chani? Maonekedwe wonse adawapatsa mwana mwakuti iwo athandize Yehova kutumikira dzina lake, ndi awo achita zimenezi. Inu simudaone kuti alipo pena amene ndi adzitho, anthu amphamvu, atamagwira ntchito, atamatukuka, zambiri zikhoza machitika, koma ndi mbava kwambiri zedi. Chithanzicho amayima mmakomo mwathu kumaba. Amenewo asanduka zigawenga ndi chisomo chimene Mulungu wapatsa. Inu kodi simudaona kuti wena adaphunzira mwana moti akhale othandiza wena kuti azindikire zinthu, popeza kuphunzira kwawo chisomo, ndi amakhala chipsinjo? Achite kudziwa kuti awa chizungu sadziwa yankhula, koma ndi kuwasayiza kwambiri. Fano ena mulipo pano, izo zimachitika ndizi. Mmadziwa ngakhale munaso usiku yamba kupemphera, mupemphera kupemphera pemphera mpaka na mmawa, pemphera pemphera mpaka mumene mumapempherapo pakati patukwane ndi kunyoza pomweponso, saizima kana wantchito kuchita chisoni kwambiri zedi, mpaka na wantchito kupereka vimaina kubwera mamajisa malira ana kungokhala phe angagwa kankhuku kwa m'madzi kukuopani. Enanso mulipo, malo mwakuti chisomo chimene Ambuye akupatsani chionetsere ulemerero wa Mulungu, mukuchitanso zotsanda Ambuye. Azibale anu akuzunzika, mumapita ku saluni zodula kwambiri zedi, pamene azibale anu chipepala cha black alibe kumudzi kwanu. Inuyo tu ine kanjo yako kwamba kwandani, koma tikiko Yesu kwandani, kwandani kumwamba. Mtima woyipa Isaka, madalitso Ambuye ukapanda kudziwa kuti akukupatsa ndi Mulungu, kukola chona sikukhala patali. Chisomo cha Ambuye ukapanda kuzindikira ndi kudzichepetsa kuti izi ndili nazo zikuyoka mu dzanja la Yehova, kulakwa sikukhala patali, kuyankhula chipongwe sikukhala patali, kusasamalira sikukhala patali. Tamvani awo, popeza adayamba kuutenga ufulu molakwika, adayamba kuchita makani ndikuyamba kuwukira Mulungu, ndikuyambanso kuwukira Mose. Tandimvani akuyankhula mawu: "Tidatulukiranji ku Igupto? Tidatulukiranji? Kodi kudalibe banda kumene kucha? Tidatuluka kuti tidzafere muno?" Tinene zoona, kodi okondedwa, ana a Israeli ku Igupto amanjoya, amalira? Nthawi zinatu kachasima azimati, "Ine bola kale, bola ntangotere, bola ntango." Enanso alipo amati, "Ine bola ntangofa." Ngati kufa amaletsa, ifani, bola mukoze kokafikira foti kufako osamakufunayo. Tandimvetsani, mpakana adayamba kunena mawu awa akuti, "Ngakhale chakudya chachabechabechi tatopa nacho." Anena mana pali Yesu apa, chochita kuwakonzera kumwamba Mulungu, iwo pakamwa pawo pakutchula kuti ndi zachabechabe. Kamoyo kosayamika, kamoyo kachipongwe. Ndikambenano vena pano, ndinu anthu azipongwe kwambiri, amene zimene Ambuye wakupatsani mukuzunziranso anthu wena, mwinanso kumunyozera Mulungu weneweniyo. Eni mati ndikuchenjezeni, mwana wa mtundu woterewu Mulungu sadzausiya usaulanga. Ichi mudziwe. Mutango wauzani kuti mwamva kuti mwana woterewa Mulungu amalanga. Tauzani, musawaope inu, muwathandiza anga mwana amenewo. Tauzani, mwana wa mtundu wotere siudzapita Chauta wosaulanga, sidzatheka, sikudzatheka. Mwana womalimbana Chauta, womakangana ndi Yesu, sudzapita wosaulanga ayi. Pali ambiri okondedwa, mwina nkutheka adali ndi nzeru bwinobwino, bwezi lero lili ali anthu ophunzira, koma chifukwa chakuti nzeru zawo iwo adayambanso matama, kuchita zambiri zoyipa, sukulu idavutira mkati mwa njira, lero lino sadaphunzire. Amangolero, "Ife kale timakhoza, ife inu okhoza kamakhala kuti amagwira ntchito. Inu muutani? Muluza kuti mmakhoza mupatiwe muchita pali Yesu apa." Ndikuwuzani, alipo pena ndithu. Pa zimene zidakawathandiza akadakhala pa banja labwino kwambiri. Ndimakamba ndabale ena, ndimati azilongo ena adadzipatsa ma status akuluakulu kwambiri kuti iwowo ndi ma Queen Sheba, anthu akuluakulu. Malo moti akwatiwe, amakwatira azimuna ndiwo mwamuna kumfinya kukhala ngati kambalame mnyumba. Ndikukamba inezi ndizoona, and izizi zimatsekereza madalitso. Kodi mukudziwa ino kuti mabanja ena Ambuye sakuwadalitsa chifukwa chakale loyipa lochita banjalo? Zisomo Mulungu adalisankha banjalo kukhala lothandiza kuchimuna ndi kuchikazi, koma amayiwa amati iwowo ndiye olamulira. Iwowa salola wakuchimuna abwera adiye kosiya, kusavomereza. Ukangobwera kuchimuna ndiye kuti nthawi ya masamba yatseguka, koma kubwera kuchikazi maliro a nkhuku achitika mwakatsutso mosafuta. Inu zoona, amayi wake apamuna wanu komanso akachitenje amene nthawi imene mamuna anu chali wachichepere ankamtengera ku chipatala ndipo chimadwaladwala kwambiri chimene chicha, adakulira chisomo moti zikomo wake akhala amene kukudandaulani, amakudandaulani nkana muli ku tawuni, mtendere simupeza. Ndiye chimwe chimachitika muchidziwa, Chaura amangolembenuza tikalanka pa ma BP la kashuga uyo, inu basi kuchipatala kuti ayi, bread osamalya, sutoko yayi, inuyo basi kazona kwanya ndi zoterozo, basi mufanane iterefawo basi. Amene ndi Chauta iterefawo, achimwene, amene ndi Mulungu muzisamala naye, sikudzatheka kutsutsana ndi Ambuye osalangidwa, kulibe. Adalipo wena amalangizidwa, chemwali tadekhani, banja mudzalipeza, ndisiyene ndi ufulu wanga, ndisiyene. Adapatsa mimba, adakhazika chete. Ndikuwamba ngati akwatiwa, akwatiwa ali mwana kale. Ichi chine sichisintha, ichichi sichisintha, sichisintha. Zina ukalapa zimasintha, koma zina zili ngati madzi akatayika saoleka. Izi neti zikatika pachilungamo, amakulangiza mowa adasiyani ndi enanso timphamvu alibe, akaledzera kuyamba mowa adachotsa mano. Inde alapa, koma zigweru sizimera, zizakumbutsa nthawi yakuledzera kwawo adawagagada, umboni wake zigweruzi. Mukhala ndi Yesu ndithu, ndikuvomereza, koma ichi sichisintha. That's why kupewa kwabwino kuposa kuchiza. Palibe tchimo lakuyambana ndi Chauta lidzapite osalangidwa, osalangidwa kulibe. Tamvani Chauta kuti popeza mwachita zimenezi mpaka na kuchita mwano wotere, njoka za moto zidatuluka zimene zidayamba kuluma wanthu kwakhaulitsa. Mulungu sadapereke mawu ayi, adangopereka action. Amene ndiye Chauta. Ine ndimati ndikutsimikizeni, Chauta adafuna kukuchunani sakuopa inu. Tandimvetsani, mukamachita makaniwa Mulungu kumakusiyani, sikulamakuopani ayi, akungoleza mtima, akungoleza. Olotulero lomwe linoli mulati muchitike maliro po pamene wakhalapo inu ndinu a shadow maliro kale. Pamene wakhalapo ndinu olemekezeka, a shadow pa nkhani zomwalira malirazi. Atafuna Chauta kuti akudziri, ndikuwuzani, sizitengera kuti muli ndi chani ayi, chifukwa moyo wa munthu uli mudzanja la Mulungu amene. Ndi musamapuse kuti nthawi zambiri mapulani anu oyipa mukaakoza mmakwanitsa. Musaganize ngati kuti Mulungu akukuopani. La 4 limatani kodi? Limakwana, limakwana. Ndimati ndikuwuzeni, tsiku lofa nyani mtengo upaterera. Nyani ndikadaulo pokwera mitengo achimwene, koma tsiku lofera umene mtengo amakwera daily, tsiku limenelo umalera laka tazi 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 tazi. Dziko lino ndiperetetu. Akati about 10 uja anali komalizira, amakhala katakwe, iwe nkukhala kape, anthu kukuona kuti ayi, yalimba mkandiro achimwene, sikubwata ichi mudziwa. Nthawi zina chete chimene chimabwera kwa inu mukuchita chipongwe, musaganize nkhani imeneyo yatayi. Mulungu akungoleza mtima kuti kapena mwina mukhoza kulapa. Amakuopani kwanu, koma Chauta sakuopani. Mawu amene mwauza aneba, Chauta ayi sakuopani. Amasuleni Chauta palibe sadzidzimuka nanu nkomweso ayi, sakuopani olo pang'ono ayi, koma kuti iye ndi woleza mtima, safulumira kukwiya ayi, ndi Mulungu wokukondani. Ameni. Zakuti mukulakwa amadziwa, ndipo sikuti sizikumusangalatsanso ayi, sikumuyipira, koma amadziwa. Akambirira, pitani, chokani kuvisaza kuchisi, bwerani dzauze, kapena mwina akhoza kukumverani nkulapa, kapena alibiranu mantha ayi, koma chikondi chake nchochuluka. Tandimvani, atazitulutsa njoka izi zidayamba kukhaulitsa. Ndimati ndikuwuzeni, ngati simubwera kwa Ambuye mwaufulu chotere, imafika nthawi yomufuna Ambuyeyi koma zikuwawa. Ine ndaonapo anthu ambiri amene mu nthawi yawo imene amachita mabizinesi, amakhala konka ndalama, adadzipatsa mtima wokonda mahule kwambiri. Nde mahuleyo, hule ngwachabe, iye amafunako ndalama. Akakudyeradyera, ukati yalakwa ulibe ndalama, amakusiya paso muli gwa, upita kwina ikawinenso, ndipo alibe chifundo pang'ono. Atawadyera ndalama, kuwadyera zonse, ayamba kusambwadzika, ayamba kupatsa chisoni. Tazi bwera kutchalichi, Sandeyira abwerako, Sandeyira momwe kuti awaro adatatu awa adati sadali chonchi. Ndipo wena sangakuuzeni pamaso mwamwati mukadutsa pha Bala mati waona awo abwera kuti ana moyima kale. Ah, muli bwanji tsiku lati bwino aziko. Mupire kwa aziko. Adali wanthu awa. Ichi nchionetsero chakuti mahule amadya ndalama, adadyera. Avala sikumba lero awa. Okutobala. Ngammatata. Inde mudzamufuna Yesu. Koma zambiri zidawonongeka. Ule mundimvetse kale. Nthawi zina mukapanda kugwiritsa ntchito bwino chisomo ichi chongomva mawu otere, chongomva umadzawafuna mawu amenewa, zikupweteka. Ani nyengo zina umasemphana nayo amalipiro, mudzafuna kuti abaziwero akuthandizeni. Ayi, takayenda na abaziwero, nthawi yosakhala pano pabwanji osapita kwa abaziwero akuthandizeni? Koma nthawi kuti matenda wambochita mantha ndi imfa, taitana na abaziwero, tapitani. Anthu kupita ukapeza abaziwero atengana akazi wawo apita kunyanja, ukangonjoya basi, ukangonjoya, palibe zoti akapemphera ayi, akangousha wangoufira moyo basi, wadya life basi, tere wasemphana nazo, wasemphana nazo achimwene, wasemphana nazo. Nthawi adakupatsa udayiseweretsa. Mukachita masewera mudzamufuna Yesu, koma nthawi sidzakuvomerezani, sidzakuvomerezani. Mu nthawi imene malemu bambo wanga amadwala, ndidaphunzira kanthu kena. Tidapita ku Central nawo limodzi, ndidapeza kunedwa chibwana cha mtundu wina uliwonse chimalanda. Amene pamene bambo wanga anali kugona ku chipatala, pambali pawo panali mkulu wina amalira kwambiri. Tsopano kulira kwake kudandimvetsa chisoni. Ndidawasiya bambo ndikuyandikira pa bedi limenelo, ndifunsa agadiyani kuti achimwenewa vuto lawo chiyani. Nawo poona kolala adandizindikira ndine mbusa, ali kwa abusa zovuta, achimwene awa ndi zadala. Iwo adadzipatsa system yakuti amatenga wakazi February wina aliyense, ngatati ndikuti ngati watenga mkazi February panopa, atathamangitsa wina, ndikuti mkazi wa nyowaniye adzadya chimanga cholima mzake, ndena Yesu alimako china, izi fe February Yesu achoke akatenga wina adzadyekonso. Ndena system yawo adala achikulire, ndi adapita kwa mkazi wina wotsirika, kenako ndikuyamba kudwala matenda amene kuchipatala akayesa samapeza. Ndachipatala ngochenjera, akaona kuti palibe pangachira amankupatsa panado kuti azikuthandiza zichite. Ndi amalira kwambiri, ine ndikufa, ine ndikufa, ine ndikuti nilimbe mtima nimpatseko Yesuyi. Mkulu, ndamva kuti zikuvuta, matenda sakuwapeza, koma tu Yesu alipa kuti Yesu sa Yesuso pano inu nudwa ine kakudwalaku Yesu akhoza kuthandizani. Adakula mtima damulekule tsono ngati ukula mtima ngati nufa wandine ndiwe tsono anganikaniso tsopano palibe chimene ndingachite nanga. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni, akapasuka maziko olungama angachitenji? Palibe. Simatenge mtunda davaona achimwene aja atani kuti amwalira. Kodi adafuna afe chotera achimwenewa? Mbewu ya mtundu wina uliwonse mukudzala, tsiku lina mudzakolola. Kaya anthu akudziwa, kaya sakudziwa, koma ngati mukudzala zachabe pamaso pa anthu, tsiku lina zidzaoneka. Ululu wa tchimo lina lililonse suli patali, mudzauona. Andi chimwe ndiwowa ndi ichi, olo utachita mobisa bwanji, zowawa zotsatira za tchimolo zimadzapeza iwe, ndipo mwatsoka zimakavutiranso ngakhale anthu ena osalakwa. Kodi mukudziwa ine kuti alipo azimayi wena innocently adapangidwa chitedze chifukwa cha mphulupulu za mwana wawo? Mkazi wodzisunga pa khomo, mkazi wopemphera, bambo nkhuzi, mthakati weniweni, popi weniweni, wavakacha vakacha, adawononga moyo wa mzake osalakwa. Kodi mukudziwa ino kuti chibwana chochita makolo vana akulangidwa? Sukulu zimene vanawo aophunzira ndi zosayenerana ndi udindo wa bambo wawo kuntchito, ayi, koma kusokonekera kwa chibwana kuwafikitsa muzimenezi. Ndikukamba pano patu kunyumba kumudzi kwawo kulibe nyumba yawo. Adamwalira lero, siwa yake keja chobwereka uchena konseko, kulibe nyumba yomwe, kulibe nyumba yomwe. Koma akadavala nkanthu anthu kusapitapita kumudziku, ali zifukwa, ali zifukwa. Ani izi zichite kukuonetserani pena moyo wanu suli bwino. Palibe kena kalikonse kochita mosamphana ndi Ambuye kadzakupatsani mtendere, kulibe. Ngati mwachita mosamphana ndi Ambuye, moyo wanu walakwa. Tandimveni, Baibulo likuti njoka izi zidapha anthu ambiri, ndipo ana Aisraeli ataona kuti anthu ambiri afa, adapita kwa Mose kwenere, "Mose, tipempherere, talakwa." Amapita kokalapha kwa Mose, koma anthu ambiri atafa kale. Kodi kulapa kwawo kudapangitsa kuti anthu aja adafa aja adzukenso? Ngati ayi, imati ndikuwuzeni, mukapitiriza chibwanachi pa tsiku limene lilili zikuvutani. Ena atokonedwa adawononga nyengo yawo pa chinyamata chawo, zimene zidasokoneza kutsogolo kwawo. Olo atati abwere ku tchalichi, zitengera chisomo cha Ambuye kuti zinthu ziyende. Ndichifukwa ine ndikukulalikirani mu usiku wa lero, thamangirani kukhala ndi Yesu mtima. Zina mwa inu sadafe, ena ado akufuna zinthu. Mukudziwa chifukwa chachibwana pa moyo wathu ndi kusalingalira bwino, that's why tikufuna kuti zinthu zambiri moyo wathu zizichitika mwachangu. Machalichi ambiri akumadzaza lero lino ndiwo anthu ofuna zinthu mwa easy kwambiri, chifukwa akufuna kuti zithamange, zipange cover mu nthawi yawo yachibwana yakale. Ndiwe mnyamata amene uli ndi zimphamvu, mama uli uziganiza uyambe pang'ono-pang'ono. Ungofuna kuti ineyo ndidzapeze bwino tsiku limodzi. Umakambirana, iya, sindangolola 10 million, angatayenda ani 10 million kuzo pamalo? Angatayenda 10 million ndani? Angatayi mana muonena kuti uyambe pang'ono-pang'ono, kuti mtengo sakwerera kusongayi, ndi pang'ono-pang'ono. Amene ndi mukapeza kuti alalikone kuti mulemera, ndi mumathamangira kuti mulemera, simulemera. Mwalikuze ndiwe mlongo wanga uli mtizaka kuti ukhoza kukhala pa banja, ufuna galimoto kale. Mukafunsa mayi wako kuti ulakwatiwe ndi abambo wako adali galimoto kale. Ani mnyengo zambiri wa galimoto kalenso ali na akazi wake kale amene adayendera limodzi. Bwanji osalola kuti muyende limodzi, step imodzimodzi kupita kutsogolo? Ndiyo kumalivuta nazimuza tipempherera abusa kuti Mulungu sanayankhebe. Hayi, kaya yendani limodzi. Amene ndiwo atabwera munthu wokondedwa, ngati mwaseweretsa nthawi inuyo ndi kusachita bwino, sizidzachitika pa tsiku limodzi ayi. Olole okondedwa. Landirani chomwe chimecho, nenani "I receive." Anthu, "I receive, I receive." Mungu ya "I receive" bado chita chibakusa maso zilaka, palibolo chimodzi chidzachitika. Kodolo chimodzi chidzachitika chifukwa ndondomeko imene Mulungu adakhazikitsa sili kodi simene ndikubatizoona. Mukhoza kubwera kupempherereni, tikhoza kupemphererani mpaka na mulu chitika dazi chifukwa chokerani manja. Ndikukuwuzani, palibe chimodzi chitika mpaka na mudatsatira ndondomeko imene Chauta adakandi kodi adakhazikitsa. Si Mulungu wachinyengo ayi. Tamvani chodachita atanena kuti awa alumidwa, zawawa, zapweteka. Mose akupemphera, tandimvani kuyankha kwa Ambuye kuti njokazi sinchotsa olo pang'ono, zizilumabe achibwana, koma kuti iwe Mose panga njoka ina yamkuwa uyike pamwamba, amene akalumidwa ndi kuyiyang'ana adzakhala ndi moyo, amenenso apitirire kuchita makani akufa ndithu. Amene ndi Ambuye amene Mulungu sadzasintha ndondomeko zake ayi, ayi. Ngati simudzichepetsa ndi kutsatira Ambuye, zikuvutani. Awuzaneba kuti wamva neba ali, ngati simudzichepetsa zikuvutabe, zikuvutabe, ukhaulabe, zikusautsabe. Ino Mulungu akuti munadala kuti makulaji anthu ndalama sinchotsa amenewa, azidyerabe wopusa amenewa, safaso ayi. Mpamene achulukirachulukiranso nakusika fanjerekeza awapanga product kwambiri, azidyerabe onani kodi wopusa ndikumenezo zopweteka zobwera chifukwa cha uchimo. Yehova sadachotse. Ngati munthu apita ku zimenezo, zikampwetekabe kumeneko. Chimene Mulungu akuchita chiyani? Akufuna kuphunzitsa kuti amene angapewe izi akhale munthu wakonzeka kumvera Mulungu basi. Zina nzopeweka, ndipo njira yopewerayo ndiyo yakumvera Ambuye Yesu. Kumvera Yesu, okondedwa, sikupusa. Kukhala mwa Yesu sikupusa, kumathandiza moyo kuti upewe zochuluka ku dziko lino. Tili ndi mdani Satana amene ndi mapulani ambiri ofuna kutiononga. Pachayi kwake ndi kuba, kupha ndi kuononga. Tidzapulumuka bwanji kuzimenezi? Pamene tikhala mwa Yesu Khristu maona mtima. Okondedwa, kulandira Yesu sikupusa, ndi kupewa zambiri. Amene alipo anthu panopa amene chifukwa chakuti sali pa chifuniro cha Mulungu, panopa akuoneka ngati munthu wokalamba kwambiri chifukwa choti wakululuka ndi kachasu, koma ndi mwana weniweni. Inu alipo mukauze munthu wina obadwa chaka chimodzi, mwinanso mwezi umodzi, winayo akungokhalira kachasu daily, kusamba adayiwala, ndi winayo amene amapemphera, amasamba, amadzisamalira, aoneka mofanana. Zina zinu ndi dala, okondedwa. Mutakhala inu m'manja mwa Mulungu, ngakhale kuoneka kwanu kwakunja kudzachitira umboni za moyo wanu. Mudzapewa zochuluka. Zisomo zimene Ambuye adzakhala kukupatsani mudzazigwiritsa ntchito moyenerera. Koma ngati simukhala ndi Ambuye, mukhala kapolo wa tchimo, ndipo mdierekezi akuzunzani kwambiri ku dziko lapansi, popeza iye kwake ndi kuba, kupha ndi kuononga. Enanso mene okay, popeza abusa mutere, nde ine ningoyamba mpingo. Nkhani ndikuti mulandire Yesu Khristu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, chifukwa aliponso ena sadaleke kuchimwa ayi, adangosintha malo ochimwirawo. Kala ankachimwa asali mpingo, pano pamachimwa mu mpingo omwemo. Fisi akasintha tchire sasintha kudzina, nchanibe amene kodi fisibe basi. Ndi chifukwa iye munafunika inu mudziyang'ane, kodi moyo wanga Yesuyi ndili naye? Idafikapo nthawi moyo mwanga yakunena makuti mawu akukamba abusawa zedi, ndikuzunzika ine, njokazo zikundiluma popeza sindikumvera Mulungu. Ndapeza lero chifukwa chimene ndimazunzikira ine nchakuti sindimamvera Mulungu. Kuyamba kwa lero ndiyamba kumvera Mulungu. Kodi ndikuwuzeni, kusankha kumvera Mulungu sindiye kuti munthuwe kuthekera kochimwa ulibe ayi, koma wasankha kuti ine moyo wanga ndiuyendetsa kwa Yesu, Yesu yanditsogolera. Ine dziko limanyoza, ndinu makape, anthu opanda pake. Ine ndimakumbukira wena ankanena mawu kuti tatha value ifeyo, ati popeza tisankha Yesu. Inu siku lino silitenga mitala kuli fundo lilibe. Uchenjera kuseko kaliko utenga mitala ne uchenjera kuseko. Kane ngesumuyimitsa ngati tikufuna, ngati wakana pita tisipita kuina sikati mene basi. Koma timadziwa mawu a Mulungu akunena kuti usamatenga mkazi kuphatira kwa mnzake winayo akali moyo. Malemba amatero. Tidagonjera ku chifuniro cha Ambuye. Olo kuti ndewu sungathe kuchita munthu, ukhoza kuchita. Koma umati malemba andiwuza sindifunika nditero. Ine moyo wanga umayenda monga mwa malemba amene Yesu anandipatsa. Umakhala wopatulika ku zimene dziko lapansi limachita. Kusachita nawo zinazi sindiye kuti kuthekera kulibe. Okondedwa, zimatha kutheka munthu ali ndi ndalama zambiri koma sapita kubala ayi. Ayi olo pang'ono. Ena asopeza ndalama kovutikira ndi daily cut. Alibe bulangeti lomwe. Alibe bulangeti. Olo chopulira chake chimene iye amapupulira ndi chitisheni yocholandira. Koma ayi ndithu matama mlaka chifukwa chani adadzipereka kuchimo. Wena ali nazo koma sazigwiritsa ntchito mu mtundu wotero ayi. Mulungu amatsogolera moyo wawo. Amene amatsogolera moyo wawo. Pamene ndikumaliza malo okondedwa, kule ndikutheka ndinuyo amene mukuzunzika ndi tchimo lotere. Kulibe yankho lina limene anawapatsa na Israeli koma kuyang'ana njoka yopachikidwa pa mtengo. Lero lino tilibenso yankho lina abale okondedwa koma kuyang'ana kwa Yesu basi. Amen. Kulibe olo mutati mubwere kwa ine, inenso ndili ndi malire, ndipo ine sindine chipulumutso chanu. Inenso ndine wopulumutsidwa mwa Yesu amene. Okuferani sabusa kambiri, sabusa pazwero ayi. Ife ndi atumiki chabe, koma Yesu ndiye mpulumutsi. Ndi amene ndikukulozani, bwerani kwa Yesu akuthandizani. Lapani mtima. Ndiponso tikamanga zolapa mtima, osati muzingochita mwa fashion. Ambuye Yesu lowani mtima mwanga, amen. Mawaso Ambuye Yesu lowani mtima mwanga, amen. A Yesu landira pana 35 a Yesu ayi. Ndikupanga chiganizo lero, ndasiya izi ndipo ndiyamba kukula ku zimenezi. Ndi chimene Ambuye ayembekeza. Amen. Tawuyang'anani moyo wanu uli bwanji, simukulumidwa. Yankho mudalipeza bwanji? Musiku wa lero mutenge uthenga uwu ngati yankho la moyo wanu, kuti Khristu Yesu akhoza kuthandizani, ndipo munafunika muchite changu kubwera kwa Ambuye zambiri zisadawonongeke. Amen. Nkutheka Ambuye wakoza msonkhano uno pakuona kuti ngati simumvera izi mukudirizika ndithu basi. Nkutheka chisomo ichi ndi chomaliza chimene Mulungu wapereka pa moyo wanu. Mutafunsani kuti mutamva zonsezi mupitirabe kukhala mu uchimo? Tafunsani nema apanikizeni, mutamva zimene zizi mulimba mtima kuti muziyambanabe mchauta inuyo mupitirabe? Mutamva zonsezi mmene Mulungu adachitira ndi Aisraelimo, inu munena kuti ine ndeti ndikangana naye amene choopsa ndi chabale wanga. Palibe amene adalimbanako ndi Mulungu nkuwina, kulibe, ndipo sadzapezeka. Wonse amakani pamaso pa Mulungu akungodzisakira okha matsoka pa moyo wawo. Mpingo wa Ambuye, tiyeni timemereni. Tiyeni tipemphere. Atate Chauta Mulungu wathu, ndikukuyamikani kwambiri chifukwa cha mphamvu ndi ulemerero zimene muli nazo. Zikomo kwambiri chifukwa cha uthenga umene mwalola uveke mu usiku wa lero, wakuyitanira ana anu okutsutsani ndi olimbana ndi atumiki wanu kuti inu muwakondabe, koma ngati atapitirira kukhala mu mwano zowawa sizingawatalikire. Muli ndi cholinga pakupereka uthenga wotere. Yehova, yakwana nthawi yakupanga ziganizo. Maona wina pano. Amene mukufuna muthane ndi vuto lake ndi akumpatsa chiyembekezo. Pamene adzapemphera mawu otsogozedwa ndi ine Mulungu, landirani mawuwo ngati chiganizo cholimba, ndipo kukhale kunyamuka kopita chitsogolo pamaso panu ndi kupulumutsidwa ndi kuupeza moyo koma wosatha woperekedwa ndi inu Yesu. Abale tonse amene mukudziwa kuti ine moyo wanga ndimati suli bwino, ndikufuna ndiyambirenso pamaso pa Mulungu, ndatsimikizika mtima, ndipo sindingochita izizi mwa fashoni kuti basi mawaleka ayi. Kukhumba kwa mtima wanga ndi kukhazikika ndi kumeneko. Kwezani manja anu kumwamba, muchite izi mutalingalira, muchite izi mutalingalira. Zikomo chifukwa nonse amene mwakweza, Ambuye akudalitseni. Ndikudziwa kuti mukuchita izi osati moopsezedwa, koma kufuna kwa mtima wanu, ndipo palibe kuti aliyense akukukakamizani, ndi inuyo ndi Mulungu. Popeza mwachita izi nokha, tsatireni kupemphera kotere. Munene kuti, Ambuye Yesu, uthenga womvekawu wabwera kwa ine, ndatsutsika, ndi chifukwa chake ndakweza manja kupanga surrender pamaso panu. Ndachita motsutsana nanu, sindinakumvereni, koma lero ndikupanga chiganizo chakuleka moyo wotere. Ndikufunitsitsa kuyamba kukumverani ndi kuchita za inu. Ndikhululukireni zolakwa zonse, ndikutsekula mtima wanga kuti mulowe Yesu ndi kutenga ulamuliro. Pangitseni ine kukhala wokumverani masiku onse a moyo wanga. Sindikufunanso kubwerera mbuyo, koma kuyenda nanu moona mtima. Thandizeni Yesu, amen. Gawo lachiwiri, aliyense ife angopemphera mwa yekha monga mmene wamvera uthenga, kupanga respond kwa iye. Pempherani, mungopemphera kaya monena kuti chiyani, monga mmene mwamverera uthenga. Pempherani, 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 chifukwa ndikukhulupirira Mbuye wayankhula nanu, ndiye muyankheni kuyankhula kwake. Ngati mwatsutsika, lapani. Ngati mwalimbikitsika, mthokozeni. Mwatseguka maso, mthokozeni. Pempherani. Atate, pali mtundu wa anthu pano, ndayankhula nawo mu usiku wa lero. Chimene munayikiza pa mtima panga ndapereka mpata wakuti akuyankheni, ndawapatsanso. Kwa iwo ogonjadi ndikuyamba kuyenda nanu, awomboleni ku masautso a moyo wawo, monga mudawombola moyo wanga ndi wonse okukhulupirirani. Ndipo Ambuye Yesu, kwa wonse amene afunitsitsa kuyenda nanu ndi kuleka kutsutsana nanu, lolani akhale m'manja mwanu moona mtima, ndipo pamene ayenda motere, madalitso anu akhale nawo, zokoma ndi zakuyanja ziyende nawo. Gawo lina, Ambuye, ndikupemphera wonse amene za inuzi amatengerabe chibwana, popeza ndinu Mulungu amene simudzalanga munthu musanamdzudzule, sukukudzudzula kwanu, ndikuwapanga handover manja mwanu, mwaphunzitsa ndinu. Mwalepanedetsa munthu amene amaumitsabe khosi lake atadzudzulidwa kwambiri, adzasweka modzidzimutsa popanda wina omuthandiza. Kwanga ndapereka, inu ndi amene muchite nawo. Ngati atapitirizabe kukhala moyo wa uchimo, ku uchimo komweko adirizeni, kapena mwina adzalapa zikawavuta. Ngati Ambuye kuti kulapa kwawo kulira kuti apanikizike, ndiye mwapanikize mwa genuine ndi motsindika, bola alape, chifukwa chokhumba cha atumiki wanu komanso inu Khristu Yesu ndikuti apulumutsidwe basi. Ndapereka m'manja mwanu onsewa, chita nawoni monga mudawalengera mwa Yesu Khristu, amen. Tiye timuombere manja Yesu alikukhala pansi. Ambuye adzilemekezeka, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.